Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi kami. Meriah ukurta kita jumpa i bas perpulungen jabu-jabunta enda. Arapken kami maka kerina kita tetap mejuah-juah la kurang sada kai pe. I bas wari enda, si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta ibuat i bas 1 Korintus 10 ayat 23 seh 33, ogeken kami man banta kerinana. Lit kalak ngatakensa kai pe banci ilakoken. Tuhu, tapi labo kerina erguna. Kai pe banci ilakoken, tapi labo kerina pehuliken. Ola ise pe ngukuri untung man bana saja, tapi inget pe ngukuri untung kalak si deban. Kerina daging si idayaken i tiga banci ipandu, alu la pada nungkun-nungkun i bas pusuh peratenndu. Sebab i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Doni enda ras kerina isina Tuhan empuna." Adi sekalak si la tek man Yesus Kristus ndilo kam man ras-ras, janah tetap ukurndu ndahisa, panlah kai si idangkenna man bandu, alu la pada nungkun-nungkun pusuhndu. Tapi adi lit kalak ngatakensa man bandu, "Pangan enda enggo ipersembahken man berhala-berhala," ola pan pangan e, erkiteken kalak si ngatakensa man bandu e, dingen erkite-kiteken penggejapen i bas pusuh si la tetap. Labo penggejapenndu, tapi penggejapen kalak si ngatakensa e man bandu. Banci jadi lit kam si ngatakensa engkai maka penggejapen kalak si deban jadi hakim nandangi kebebasenku. Adi ngataken bujur nge aku man Dibata kerna pangan e, engkai maka ipandang kalak aku, sedangken kukataken nge bujur man Dibata kerna pangan e? Dage kerina si lakokenndu subuk man ntah minem, bahanlah si e kerina tama kemuliaan man Dibata. Ola ibahanndu kitik ukur kalak, subuk kalak Jahudi ntah kalak perbegu, ntah pe perpulungen Dibata. Bagi aku kupala-palai erbahan si ngena ate kalak kerina. I bas kerina si kubahan, labo keuntungenku si kudarami, tapi keuntungen kalak si nterem, gelah terkelin. Kekelengen ni Dibata, perpulungen si nikelengi kami, si jadi temanta kerina tama kemulian man Dibata. Ertina iarapken maka arah bahan perpulungen jabu-jabunta enda, kerina kita e tama kemuliaan man Dibata. E maka kai dage harus silakoken, segelah min kita kerina e tama kemuliaan man Dibata? Kekelengen ni Dibata, sope kita ngenen si e, tapi kita mari ngenen lebe teks kita, konteks waktu 1 Korinti enda. Engkai maka Rasul Paulus nulisken hal enda nandangi perpulungen Korinti? Tupung paksa si e, perpulungen Korinti melala kal ngadapi permasalahen. Salah sadana e me i ja melala kalak si tek i bas perpulungen Korinti si berlatar belakang penyembahan berhala. Janah mbue ka keluargana si enggo tek ndai masih menyembah kepada berhala. I samping si e bahwa i bas daging yang diperjualbelikan di pasar juga, itu sebagian adalah daging yang sudah dipersembahkan kepada berhala-berhala. E maka kekelengen ni Dibata arapken Rasul Paulus dingen Rasul Paulus ngajak perpulungen Korinti, segelah min perpulungen e ola nai min ngikut-ngikutken akan kinitekenna si ndekah e, kiniteken nini-ninina, kiniteken nini-ninina yang menyembah berhala-berhala. E maka itegasken Rasul Paulus nina bahwa persembahen si enggo ipersembahken bas batar-batar penyembahen labo e persembahen man Dibata. Ertina gelah ola min perpulungen Korinti e si berlatar belakang ndai adalah penyembahan berhala ndai erbahanca seri. Tetapi ola min, artina banci min ia encidahken kerna kinitekenna dari sikap hidupnya. Saja ngenca kekelengen ni Dibata, i tengah-tengah perpulungen Korinti ngatakensa bahwa nina, kai pe banci ilakoken. Tuhu, tapi labo kerina erguna. Kai pe banci ilakoken, tapi labo kerina pehuliken. Ertina ngatakensa bahwa kerinana memang banci ilakokenndu, tapi labo kerina erguna, labo kerina e mpehuliken. E maka nina jenda gelah min ola terjeng ngukuri untung man bana saja, tetapi inget min ngukuri untung man kalak si deban. Ertina ola min terganggu kiniteken kalak si deban dari sikap hidup perpulungen Korinti si enggo tek man Dibata. E maka kekelengen ni Dibata, iajuk Rasul Paulus, segelah min perpulungen Korinti e, kai-kai saja pe si lakokenna, lakokenna min e kerina si erguna. Lakokenna min kai pe si man pehulinken. Segelah min arah sikap hidupna e justru gelar Dibata si ermulia. Saja ngenca dah kam, nina perpulungen e, adina kuangka nge kerna Dibata. Engkai ka makana harus kebebasenku dikekang oleh orang lain? Artina nina adi kuangka nge bahwa kerina daging e adalah semua daging yang baik begitu. Tetapi engkai makana erkiteken kalak si deban aku harus mengekang diringku, mengekang kebebasenku. Tetapi nina Rasul Paulus, segelah min ola kitik ukur kalak si deban erkiteken sikap hidup orang Kristen Korinti tupung paksa si e. Ola min erkiteken sikap hidupna, si mungkin saja sok suci, sok kudus, si erbahanca lit ka daging pe sungkun e enggo persembahken ku berhala ntah lang. Artina ngatakenca bahwa dari sikap hidupnya, ketika dia berjumpa dengan orang yang belum mengenal Kristus, dan begitu juga dengan orang yang sudah mengenal Kristus, dari sikap hidupnya, kiranya tidak mengganggu akan orang lain. Tetapi dari sikap hidupna, kerina e tama kemuliaan man Dibata. E maka nina, ukurken lebe kerina banci lakokenndu. Tapi adi labo erguna, mendingen nge la man lakonken. Kerina banci lakokenndu, tapi adi labo mpehuliken, artina guna ncedaken kiniteken kalak, mendingen nge labo man lakonkenndu. Adina kai pe banci memang ilakokenndu, tapi adi e erbahanca kitik ukur kalak, madin me la ilakokenndu. Situhuna sikap hidup seperti ini juga kiranya bisa kita lakukan di dalam kehidupan kita tupung paksa si enda. Sebab memang selaku manusia, kita enda memang nggeluh erbudaya. Erbudaya artina dah kam, lit de buah pikiran kita, si niicidahken dalam sikap karya yang tiap hari kita lakukan. Terlebih-lebih selaku warga GBKP, memang sangat diharapkan segelah kita tengah-tengah kegeluhenta seri ras kalak Korinti ndai, tetap kita e metenget megermet nandangi budaya si lit bas sekitarta. Budaya yang ada di sekitar kita adalah budaya Karo dan budaya modern. Segelah min dari sikap hidup kita sebagai orang Kristen, la erbahanca kitik ukur kalak, tetapi justru dari sikap hidup kita, nama kemuliaan man Dibata. E maka kai pe si lakoken, siukurkenlah lebe gunana. Siukurkenlah lebe mehuli ntah lang. Labo terjeng mehuli man banta, tapi mehuli nge man kalak si deban. Adi misalna budaya Karo, adi runggu mehuli man banta, mehuli man kalak si deban, mari silakoken. Ngeri pe mehuli man banta, mehuli man kalak si deban, mari silakoken, gelah ermulia Dibata arah kita. Tetapi adi cibal-cibalen, erpangir, ndilo tendi kalak si enggo mate, tentu dah kam la e maba kiniulin man kalak si deban, bage pe man banta. Ertina dah kam, i tengah-tengah geluhta selaku kalak Kristen, ikut ka kita erpangir, ikut ka kita guna ndilo tendi kalak si enggo mate, tentu ceda kal kiniteken kalak si deban ketika ngidahsa. Amin pe mungkin ninta, "Aku kuangka nge lo kusembah, lo kusembah begu." Tetapi dengan kehadiran kita ikut di dalam pesta ralang tendi ndai, cibal-cibalen ndai, tentu la tama kiniulin, ceda kiniteken kalak. E maka nina, "Ntah kai gia lakokenndu man minem," artina kai pe lakokenndu, bahanlah e kerina tama kemuliaan man Dibata. Ketika sikap hidup, di mana pun kita berada, apa pun kita lakukan, duduk dengan siapa, dan sikap kita terhadap saudara-saudari kita yang lain, kerina min tama kemuliaan man Dibata. Ola min erbahanca ceda kiniteken kalak si deban. E maka nina Rasul Paulus itambahina i jenda, "Segelah min kerina kita e erpala-pala guna ngelakoken si mehuli i tengah-tengah geluhta," artina la encedaken ukur ise pe. Budaya Karo mejile, tapi lit nge si la ka mejile. Budaya modern enda melala mejile, si banci mereken kecerdasen man banta, si banci membuat kita lebih cepat dalam komunikasi, si banci cepat kita memberikan informasi. Melala kal kiniulinna, dan itu bisa kita pergunakan. Tetapi lit kang si la mehulina. Lit kang si la mehulina. Ertina si la mehulina e kirana tidak kita lakukan supaya Tuhan itu ermulia dari kita sebagai kita anak-anakna, sebagai warga gereja GBKP. E maka kekelengen ni Dibata kerina kam perpulungen kami. Arah bahan PJJ-nta enda ngajuk kita kerinana, segelah dari sikap hidup kita, di mana pun kita, dalam pergaulan kita, semuanya menjadi tama kemuliaan man Dibata. Alu bage, ukurken dage lebe i bas kita ngelakokensa, dingen terus mindo gegeh man Dibata. Segelah beluh kita encibalken dirinta i japa pe. Amin.